Dobry wieczór Państwu, witamy Państwa na koncercie zespołu Delta Królik. Poznałyśmy się do Życzymy miłej zabawy, my się będziemy dobrze bawili. I tańczymy, można wyciągać fiuty. Zabijanie ludzi siekierą. Moją pasją jest zabijanie ludzi, kurwa! Siekiera, kurwa mać, kierów łopata, karabin maszynowy, zabija ludzi. Słuchajcie no kurwa, mi tutaj tańczycie, mi ktoś kopnął piwo. Także bardzo bym się prosił, żeby ktoś się kopsnął do baru i mnie tu przyniósł nowe. Bo ja mam już pot we gardle. Znalazłem bransoletkę. Gdzie bransoleta? Jest już. Tak, był.
Czy zespół jest gotowy do tego, żeby nie grać z nami? Bardzo dobry kawałek i taki na czasie. Znamie, Rozyga tak mówi, to Bawta się, kurwa. Kolega Dariusza prosił po tym kawałku o przygotowanie się na sytuację. Dariusza Zaczkowskiego. Chciał już rękę nie protestuj.
kufle i tak dalej, wiesz. Te plany tam na, wiesz, na szybkach to jest chuj, bo to jest bieda jest. Jak oni Co się tak pogodzić? musimy być cała celebracja. Oni się nawzajem wejdą. I tam przy drzwiach, na środek. Bo oni muszą być Będzie zdrowo. 100 lat! Żyjesz! wiesz, tam uciskaniu i tak dalej. Jak się przygotowałem do konkursu, Niech mu życie złoto płynie, jak Wisła Gdańska, jak Wisła Gdańska, a fujara niech mu stoi, jak szabla ułańska, a fujara niech mu stoi, jak szabla ułańska. trochę pracuje, nie? I was, Na 100 lat niechaj żyje! Na 100 do was po 3 razy. Cześć, jestem
To ten skurwysyn przerwał numer.
zabezpieczenie publiczności. Jebał cię pies! Ukradli nam dedykację. Och, wtedy! Nadal nie pamiętamy o tym. O, dobra, nie wyślij mi lepiej. No jebał was pies czy nie jebał? Złodziej, ale super! Nie ma czasu na mnie. Już minął rok od twojego wiersza, nigdy nie pamiętam. Hej, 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 I pomarz żoną twarz, i pomarz żoną twarz. Teraz nigdy będzie patrzeć ci, zostaniesz nie ma cię, nie
Słuchajcie, zmiana basu, magister, Hakenkreuz wchodzi na bas, a ja idę z siku i zaraz wracam i będę wokalizował. Dajcie nam 2 minutki. Jo, tam ktoś jeszcze jest gotowy na jakieś tam 3 ostatnie piosenki. Żeby lecieli teraz kosy. Razem z Riz. Jo, chodźcie tam ze dworu i ostatnie są 3 piosenki. Jest ostatnia szansa na zabawę. Żywo muzyka. Thank you.
zwrotka. Raz, dwa, trzy, cztery. Powiem do niej, czy by chciała górę pokuszę, aby była wolę jak lotnicę, albo psa. Za mnie swoje tyle jaja, kurwa psa. Uci oko, ty nie wyglądasz. Uci oko, ty nie Ostatni kawałek, zapraszamy serdecznie Andrzeja Zmorę. Bardzo serdecznie prosimy naszego znajomego z gminy. Mięgwa! Andrzej, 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 Andrzej! Andrzej, kurwa, rodzinę masz, widzę. PRL-u. Nie wyrażajcie się. Kazik, kurwa, Kazik. Kazik, uspokój. Razek! To stań tu. Czekaliśmy na tę chwilę 25 lat. Kontynuowaliśmy tradycję Andrzeja, kiedy on zszedł do podziemia. Nie mogli wytrzymać popularności. Graliśmy jego kawałki pospeluna najróżniejszej maści. Ten egzotyczny prawie zabrzmiało. Wszyscy chłopcy wyjechali z naszej wioski. Zostały jedno kury wioski. Yeah.
chega a manhã de carnaval. Em seu caminho sempre a cantar das contas do meu que sou teu amor uma noite, pois não chega.